keelendi. Ning üks meie roll on see, siis et me kaasame lapsi erinevate toodete ja teenuste loomisprotsessi. Seda kõike selleks, et lastel oleks rohkem sõnaõigust kaasa rääkida selles osas, et milliseid tooted ja teenused neile luuakse. Lennusadam pöördus Pirita poole väljakutsega muuta Lennusadam ekspositsioon lastele põnevamaks ja huvitavamaks kogemuseks. Lapsed said seejuures ise mõelda ja unistada, mis on nende arvates mõnus näituse kogemus. Ning sellest nägemusest lähtuvalt nad said siis välja pakkuda enda visiooni. Vivita roll seejuures oli pakkuda lastele tuge nende mõtete kasvamisel ideest prototüübiks. Ning see siis toimuski disaini sprinti vormis 3 päeva jooksul Lennusadamas koha peal. 3-päevase disaini sprinti jooksul kaardistasid siis lapsed ära muuseumis nende hinnangul parandamist vajavad eksponaadid ning seejärel nad pakkusid siis enda valitud kitsaskohtadele ka siis lahendused. Need lahendused siis lapsed esitasid idee prototüübi kujul. Meie idee on siis teha põhjendustuba lembitusse, kus sa saad läbi vihjet liikuda terve selle laeva läbi. See lahendab probleemi, et lembituseks rohkem teha ja sa lihtsalt ei kõnniks ringi ja vaataks sisse. Sa saad töötajate käest endale aja broneerida, et sa lihtsalt ei aluta sisse ja hakka seda tegema. Siis põgenemistuba saab teha iga tunni tagant, niimoodi, et üks tund sa lihtsalt saad siin käia ringi ja siis teine tund sa saad seda põgenemistuba teha. See on mõeldud kõigile. Siis me teeme küsimusi 3 erinevale vastus vanustele, et ei ole nii, et on ainult näiteks mingid rasked küsimused suurtele ja väiksele saa nagu midagi teha. Näituses siis usun, et oleks inimestel palju lõbusam lembitus. Me teeme sellepärast, et lastel oleks lõbusam lembitus käia ja et saada teada rohkem allveelaevadest. Siis saaks seda tulema jaamusega. See on minikoopia lembitust ja siin sees toimub üks väga-väga lahe ja huvitav põgenemistuba. Eks siis sa tuled siit sisse siia ruumi, kus saad esimese küsimuse, kes oleks tuleb Rissana. Kui oled Rissana ära lahendanud, siis avaneb teine ruum, kus sa saad pusle. Pusle tükkidest tuleb kokku telefonipilt ja telefoni siin ees on sellised, on siis tehted, kus sa saad teada telefoninumbri helistades, sa saad uue vihje, mis viib siin siia kaptenituppa. Siia me oleme, siin on üks näitleja, kes siis küsib sealt 3 küsimust, millest saad vastused siit infotahvilt. Ja kui ta, noh, pärast kui saad küsimustele vastanud, saanab sulle uue vihje, siis saad edasi minna. Meie idee on teha e-kaart, mis aitab külastajatel paremini navigeerida ja eksponaadi kiiremini üles leida. Muuseumi probleemiks oligi see, et inimestel oli raske navigeerida ja eksponaad oli keeruline leida. Selle seadme kasutamist pead sa siis alustama sellega, et sa valid koha, mida sa soovid külastada. Seejärel sõitib selle kohal projektor ning kaart näitab sulle kõige kiiremat teed selleni. Lisaks on maha kleebitud eri värvi siis jalajäljed teisel korrusel ja esimesel korrusel kalad, mis aitavad su teekonda meies. See on kõigele muuseumi külastajatele, kes ei leia üles eksponaate, mida nad soovitsid külastada. Tänu sellele e-kaardile saavad kõik muuseumi külastajad lihtsamini asju ja näituseid üles leida. Meie idee on teha allveelaeva simulaator, kus saab mängida mängu, mille eesmärk on leida kadunud allveelaeva kana. Praegu on probleem selles, et allveelaevad on väga huvitav ja tore teema, aga kuna sinna tekstid on pikad ja igavad, siis lapsed ei ole valmis neid lugema. Mängu eesmärk on leida kadunud allveelaev Kalev, aga Kalevit otsides tekivad erinevad probleemid ülesanded. Näiteks hakkab sinu laeva pommitama lennuk ja paljumama.
mäng on mõeldud perele ja lastele. Meie visioon on see, et lapsi hakkaks rohkem huvitava allveelaevad ja allveelaevandus. Vaat startscreeniga, kui saad ikka mere kalda. Põhiliselt sa lähed ennem otsima Soome lahe juurde, kus sa leiad ühe purunud paadi, mille sees on kirst, mis ütleb, kus see kalavilaev saaks olla. Aga mingi hetk sind hakkavad ründama lennukid ja sa pead vältima neid pomme, mida nad sulle lasevad. Pärast, kui sa jõuad sinna kohta, sa leiad ühe teise talvelaeva, Rosalka. Ja seal sa leiad ühe täpsema vihje, kus kalev saaks olla. Kui sa lõpuks leiad selle üles, kalev on kusi miinide keskel ja sa pead ka selle allveelaeva juurde saama ilma, et sa leid miine käivitud. Lõpuks sa jõuad kalevi juurde ja seal on üks kummitus, kes oli kalevilaeva kapten kunagi. See on ainult see esimene osa ja meil on üks teine osa mõttes, mis on see, et sa uurid seda allveelaeva. Eksponaadist, kus mäng asuks. Siin sees on näha arvuti, laud ja juhi tool. Ja siin taga on diivan mängija perekonnale. See on merepaste kaater, kus on viie mäng. Seal vastatakse inimesi, kes on merehätta sattunud. Meie probleem. Praeguses merepääste kaateris ei ole piisavalt realistlik. Kellele see on mõeldud? Kõikide, kes soovivad proovida merepäästa. Ja kui see prototüüp oleks näitus osa, siis kõik inimesed, kes seda mängivad, tunneksid, et nad on nagu päris merepäästjad. Olii läheb paadi peale mäng. Ta võtab viie kirjus ja paneb pähe. Tema missioon on leida Emma, kes uhkub ja ta päästa. Emma püüab appi. Olivia tõstab Emma paati ja viita haigasse. Missioon on päivä.